mingi tavaline päev täna. Me oleme Helsingi poole teel. Me astume kohe Megastari pardale. Lähme otse Burger Kingi. Sa oled nii vaimukas. Ja me lähme Ariana Grande kontserdile. Saime oma söögid. Ma võtsin trüfli kanaburgeri. Ma ei tea, mis mikuke võttis. Ja see oli tavaline kokkasiiru või see vanile. Tavaline. Head isu! No nii, nüüd me oleme Helsingis ja me jõudsime just oma hotellituppa. Me oleme täitsa kesklinnas, aga nagu mingi kõrval tänaval. Aga põhimõtteliselt siin kõrval on Stockmann Foorumi keskus ja nii edasi. Me olime nii tublid ja me kõndisime siia. See võib olla suht okei. Nagu pilvine, mis on suht avakas, aga ei saja. Lund ei saja nagu eile. Ja ma mõtlesin, nagu ikka ma teen room tuuri. Selline tavaline vannituba ja siin on voodi, telekas ja that's it nagu väga basic, aga kõik on olemas. Ja nüüd ma ei teagi, mis me teeme, aga ma mõtlesin, et ma panen meie piletid kokku. Meil on sellised kollektor piletid, siis need on sellised kaardid. Mis sa paned endale paelaga kaela ja ma mõtlesin, et ma teen need meile valmis. Ja siis nagu funny story, seal Ariana kontserdil tohib olla ainult läbipaistvad kotid. Keegi ei usu seda, kui ma räägin, aga tundub, et see on tõsi. Eks ma õhtul näen, ma aiga tahes igaks juhus ossin endale selle läbipaistva koti. Ossin selle jaga.eest ja sain ühe toreda turukuga eile kokku ja õnneks sain sellise koti endale. Siis teine varint oleks ka lihtsalt võtta asjad endal nagu, ma ei tea, kätte. Paide või mul on endal ka asjad jagas müügil ja kui ma panen sinna veids rohkem asju, ma loodan asap. Aga nüüd ma panen meie piletid valmis ja siis lähme vaatame, mis me teeme. Sest meil on veel veids aega, nagu kus juures nägin Ariana storyst, et on mingid inimesed, kes juba on nagu seal ukse taga ja lihtsalt istuvad nagu väiksed lapsed ja mul on neist nagu veits kahju. Uksed avatakse alles 18.30, kell on praegu veits 4 läbi. Uksed avatakse 18.30, aga Ariana kontsert hakkab midagi veits peale 8. Nagu te näete, siis mul on nagu see Sweetener T-särk, mis on väga asjakohane. Ma tellisin selle juba mega ammu selle kontserti jaoks, mis kaidad eest. Nii et ma arvan, et me ise hakkame võibolla minema 18.30-19. Sest et tahaks kindlasti jõuda nagu normaalsel ajal kohale, nii et sa saad võibolla võtta midagi juua. Leid rahulikult oma kohad on ju, aga samas mitte minna nagu nii vara, et sa lihtsalt tiksud ja tiksud ja tiksud seal. See on alati nagu raske minu mõelest ajastada õigesti. No nii, selline näeb see välja siis. How cute tegelikult, et jääb selline mälestus nagu kontsertist. Eks siis mina täna Ariana kontserdil. Ja siin on Mikku oma. Mikkul on ka. Me tulime foorumisse ja mu emega Janu ja siis ma võtsin endal selle smuuti. Ma olen mega närvis nüüd. See on nagu nii fucking halb smuuti. See maksis 10 € nagu. Mul lihtsalt tuju on nagu rikutud veid selles. See tõesti nagu nii halb. Mulle meeldivad muidu rohelised tervislikud joogid. Ja nüüd ma ei taha seda ära ka visata, ma vaikselt mingi lürbin seda ja ma ei tea, ärge kunagi ostke seal Jungle mingist kõri Jungle Juice Barist, ärge kunagi ostke endale seda rohelist jooki. Nad isegi ei teinud seda, nagu ta lihtsalt andis mulle selle kuskilt letti eest. Ma ei tea, täielik
täielik fail. See maitseb nagu kapsas. No nii, me jõudsime nüüd tuppa tagasi. Me käisime lüüds ringi, käisime Stockmanis, siin on ka hullud päevad praegu, see oli suht crazy, aga nagu nende toidu osakonnas käisime seal ja see oli nagu nii lahe toidu osakond. Nagu Eestis on ka Stockman, seal on suht hea toidukas, on ju Eesti kohta, aga nagu keegi Eesti Stockmanist võiks tulla siia ja lihtsalt kopeerida kõike, mis siin on tehtud seal toidu osakonnas, sest et see on nii mõnus, kutsub kõike ostma lihtsalt, aga ma veis pressisin oma seda rohelist smoothit sisse, väga palju ei suutnud ja ma sain oma ühe lemmikjoogi, Espresso House'i vanilja latte on mega hea, ma Espresso House'is tellingi seda vahel jääkohvi või siis melted mokka latte, mis on nagu see vahu koorega ja mega rammus, siis ka treat, aga praegu ma tasin seda kohvi. Ehk siis vanilja latte, best. Ja siis, läksime Arnold sisse ja võtsime kumbki oma sõõriku. Ma igal pool nagu pusserdan seda soome keelt rääkida, ainu. Nii et ma oleks peaaegu saanud selle karbi ilma kaaneta. Õnneks ma läksin siis ingliskeelele üle, sest et nagu ma saan hakkama, aga kohe kui tuleb mingi uus sõna, uus väljend, siis mul on nagu läheb keeruliseks. Aga oodake korra, ma ei saa seda karpi lahti. See on kinuki sõõrik minu oma ja tavaline kaneeli ilma glasuurita sõõrik on Miku oma. Nüüd on plaan selline, et ma arvan, et ma võibolla 15 minutit luban endal puhata ja siis ma meigin ennast ja ma olen ennast valmis ja hakkan mõtlema, kuidas me lähme sinna Hartwall Arenale, kas me lähme taksoga või me lähme mingi ühistranspordiga. Aga seal ei ole muidugi filmimine lubatud, ehk siis kaamera peab jääma koju. Ja ka ma arvan, ma teen pilte ja filmin nagu video ka. No nii, me oleme valmis minema kontserdile. Ma tegin omale sellise meigi. Ma panin endale jalga saapad kontsaga. Ja ajakavast me oleme selles mõttes algsest ajakavast. Me oleme jõhkrad maas, kell on 8. Ja tund 15 pärast peaks Ariana juba olema laval. Nii, et me teeme minekud. Loodame, et me jõuame õigeks ajaks oma kohtadele. Me jõudsime oma kohtadele. Meil on jõhkrad head kohad. Meil läksime olla stressirohkeks, aga me tulime Boltiga, Bolt päästis päeva. This album is for sophisticated consumers of art. 3.5 hours.
Emotsioonid sellest kontsertist on 10/10. Nagu mega hea kontsert oli, kõik sujus, me läksime sinna poldiga, tagasi tulime trammiga. Hea kontsert oli nagu, me jõudsime mingi 40 minutit enne kontserti algust, tegime ühe siidri ja chillisime niisama, kuni kontsert hakkas. Sel saalis ei tohtinud juua. Mis oli huvitav, oli see, et istmekohad olid suht tühjaks jäetud. Me jõudsime nüüd tagasi oma hotellituppa. Ma võtsin omale Arnoldsist veel ühe kohvi, nagu jääkohvi. Maitsime, kas on hea. Segan seda läbi veid selle siirupiga. Jaa, I approve. Mulle väga maitseb. Kõige siirupit võiks veel vähem olla, kui ma ütlesin, et vähe, aga see issue on nagu alati igal pool. Sõtled, et pange vähem siirupit. Ikka pannakse nagu väga palju, nii et ma ei kujuta, et mis maitsega see oleks, kui ta oleks panna nagu regular amount of syrup, see oleks nagu... Mulle maitsevad magused asjad, ma kannatan väga hästi magused, nii et ma ei tea, see minu mõelest lihtsalt too much nagu. Siis me asjame oma sõpradele ka Arnoldsid selle eest, et nad hoiavad oitsid Maikid nagu see nädalavahetus. Mulle tundub, et Maikile meeldib räigelt olla nende juures, nagu lihtsalt chillib ja tunneb ennast nagu kodus täielikult. Meie Soome seiklused hakkavad selleks korraks läbi saama. Ja väga tore on olnud, hästi kiiresti on see aeg läinud ja ilma kõike joppas täiega, vaatake, nüüd on juba taevas nagu täiesti sinine. Ehk siis me otsustasime, et me lähme praegu ka sadamasse jala nagu. Siis seilame 2 tundi Tallinna poole ja lähme Maikile järele. Ma täiega soovitan tulla nagu nädalavahetuseks Helsingisse, hästi mõnus. Aga aitäh, et vaatasite seda vlogi. Kui teile meeldis, pange kindlasti like. Tellige minu kanalit ja jätke kommentaare. Aitäh ja näeme järgmises videos.